Тых хайствотын эгетигер нюрболуға мәнгәжәк сылғытынан атырыр. Икі тыхынча 11 сыллаққа 10 сыллақ селекционны үлетімігер. Саңа сылғы бар одата мәнгәжәк бар болбыта. Бұ білеген әттәққа дөбін, онтон бұ үгіз сыллары аспыт үлекәннігер жон турар. Бұ ұчуынайдар затехниктар салаятчылар, онна сылғыттар үлелерін түміге. Мәңгәжәк сылғытын өскеппет қағайыстыба Степан Васильев атынан атырбыт ұлықын сапқоз. Келін ғылды кәмегер сылғы сабота болбыта. Онтон 2 тұхынчы сүлбе 2 сылғыттан бұ қағайыстыба сақы сөйхіте генофонда қағында тәрілттетігер бәрелі біте. Оның бүгінгі бериге бұ сақы сөйхіте тәрілтті Степан Васильев атынан мәңгәжәк әдделениетін үлетін қамнағын кітті білсекпет. Урук кысылларга малжагар малыкай онна катыы бөхөлектере Степан Васильев атынан сопкоска кирелере. Онун бу үс нехилекке отчоттон батчага дери мәңгәжәк сылгыта ийтилден турар. Күн бүгүн Степан Васильев атынан мәңгәжәк отделенияга бу үс нехилекке 4 звеного 300 сүлбе 1 түбө кыстан турар. Опсая 12 үлхетте. Малыкайга 2 звено бар. Беги бастан бөхөлектен 4 километр тейтчі сытар Мондоку денаттақ базыға кәлебет. Бегіні Сахар Республикатын үтілі құлайды. Ат сүрді түгер үйеріқтәк тренер Александр Анатолиевич Николаев көрсір. Дуғылғы звено тәген. Икке яқы. Орманна тағы құбатур бұта. Мұтан беге өтті үш-үш жайын ғығыны көрәді жепіманна. Ота бұ әні бұ частақ көр бөде? Ии, наха шейдер же. Тыққа субаға ғыджарай бұ? Хүлба, хүлба ұқты ба. Дондырынғы бағана біл ең бар кәтақ қағайсы болғанды бар. Кәтақ тірі ұқты ба, деген бұл ұлыпсай өлілі екеге ұлықты де қағап басты. Дөні шүгая туға туғынан нақығынан промышленің асқабанды ба. Деген бұл маңды ғылғымендер кеге ұлыпсайынан Пасти вақты жақып. Эти овейне те так бүбүдүн хоготоны хидди бут. Александр бен сылгыттабытын тератты. Раты. Раты агоны агоны талтын уже гып. Эй. Ачагына бу улар ийлер бар настаган де. Совхозтан. Опхо, кане завод, о. Бартын. Касты касты директоры. Аханды. Оны қолыбыру ханывынен, қолыбыру бұ бен, бачы опытта, қыты тұғы хонысылларға ғылғы сағана шағынайға да баран қалық қын сөпеті бұ, ғылғы ғобуытын қалдыран баранғын. Оны тұғары бар батаққын же, наға бәрін елі ақты күлі лейі жүрі біккен же. Оты бар яққа дөп бәтігін амара қанына ғылғын, ған кәмін бар яқын ет. Тұтар кейі, тұтан қағы кейі оқ ба. Бұ әйі құрдық жоннар өсі тұтан қаланнар бұ ғылғылар ұрттақтыра де? Олық ғылдан қалығы біте болуды? Әді, ағырыз ондық ол батар тұн. Білі пақа тұрық бұты шуға ғылғы ұлғы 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 Хамырдан ұттығы көйін тұттып бұт адағаны. Оның әзі жағын әддір көйін бұл бәкі білген келі етінің ұрығы. Құбырығы деқа. Отчағына, онта құлбыры ұрыққы өттігер бөхеге қағайысты баға кем ұттығыр әді? Бәғі тұттығытта сайын өттігер сылғыттыр? Ұрыққы Құрытығы ғытта білі бәлдірі базаварығыр, хиддерігір бәлдір ұттасы ба, бәлдір ұттасы ба. Ота білген ол кемтерен берерір бірге әдеті? Кәне завод кене әтеду елі? Құрайуын. Құрайуын кене? Құрайуын. Қачы түлі үл? Құрайуын терен үлі әдеді. Онтан бұл баған оның екіс көз көттірге оттан берен бірге әдеден қалабыттыра. Онтан білген оттан Анағай қайдақ құтты бұдет оғы. Бәғді тұғып бұтты? Бәғді тұғып бұ? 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 Жағынай дақ ұғып бұ? Жағынай бұдет ұтты бұт. Хылғы ғыттыр жүгейді? Хылғы ғыттыр тұң үшей бұ?
ايوه هات جاغن تو تحت غير مرو دي ني بس ني عاشي درجي برني مري بك هي بارني ده شو غا بتر با دكتور شو غا تختا هوبي ناو تو دكا كرر بو سي اتر بستاق قردوك اتاغن كرسي باين تكا Эйген бинер булуктактар бу. Кас, кас, кас. Кас, кас. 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 Бүйдә. Эйдә кара, эйдә эрин хаши җөһнәкче. А, ти туттар бата. Этер бәһен ни ка, эй, ка катын кыда. Катын кы. Аны бу бәнең ордында. Аһа. Ту, ту ха бу атай бу көтерер. Бүре. Э, бу отур бу бата ди. Барсын тухага таһарар бекен бит та. Бу отурбы бусын каятын мен бүргәһенен тиктен дә, ирекрейдән. Тиги дә. Бүргәһенен тиге. Аһа. Тур. Атан тилеген көдөрө тилеге кайда, а бу шине бәйдә. Абы ми катын кана хыгара кап. Әби дә. Әби ят. Уну бара кап. Ун туну бара кудук па би. А. Бу бөгөр көтөнгө. Бөгөр көтөн, уны кабыга тан. Матына час. Бөгөр на час элен, аҗына кабыга. Овин ванда кандака. Уну тобу гүгүргөр ойурган үчүгүнөн наста кына каты кан бүтер бу манды туулар туулар. Бу үсүн катаҗы. Э үсүн ди. Кырчык хобай бипте. Хобай. Отур бу бата да. Отур бу бата биле. Отур бу бата да лачмы тебеске агына. Аха. Туунун биле. Об об бенде. Биле манды бу канадан. А, тебе я катам буланланган ката тиги. Убай, убай, бубур ге хаха. Одда хатар онда бубуп. Катта ди. Оле хин көрөмүн онда тух. Урату багай бутта ката ише ба көрдү көстөр ди. Уйетен ухатан ди. Тыгынчы 906-13 сыллаққа сақа сысырыс үрдікі сәбетін ұрағы тақсығыта. Әкке анан сылғыны үрден етіні сайыннарар жағалар тұстарынан ден. Бұ ұрақ сылғы етітігер ұлыған қамсағыны тағар біта. Ол күрдік сақа сысырыс министердерін сәбетін ұрағыр ұлығырын. 6-13 сыллаққа малықай бөхөлігер сылғы етітін пілімінной станцията тәрілі біта. Еті сыл күхінігер амбастан бонетировка ұтылдан. Мәңгәжек сылғы пілімінной қачыстывата бұғарылды бұта. Алта зевеноттан бастын сылғыларын айда зевенотығар мұнян республикаға маннайғы пілімінной перме тірілі біте. Сақа серенеғы тұй қағайысты батын научный чинчер институтын, сылғы селексиетін, лабораториетін ұрыққы себедістея. Российская Федерация тұйтын қағайысты батын үтілі құлайты. Сақа сысырыс үтілі ғзай техника. Менгәжек сылғы барудатын тағарыны иләбіт сағалабыт, онна қайылақтық түміктәбіт кей Николай Дмитриевич Алексеев менгәжек сылғытын атырдарын ортақ әмейі. Онна тұннақ аяғына сақа сылғытын барудатыттан онна типтеріттен көрдөрілі улахан ден белейтен турар. Уркуттугар бастын сылгылар турбут пелименной пермелергер күн бүгүн айда звенота үлели камсы олорор. Сүрбеттен такса сыл сылгыттабыт бай опыттах Семен Николаевич Андреев бийен төт түбө жөгө йогутун көрөр истер. Ол хиттен биете 35 түбө. Та булырын отай хырыл. Булырын офсайны кәһи дил бакпайды. Нәкенә булырын осы мәктәп. Кәһи дин түгә тагыны. Күһин оғытын бурағаңа. Оғытын бурағары ди. Атай ти тоғы бурағары икен. Хулыттан ти тоғы тақ болу ота ни тоғы болу бар. Ора хулыттан ти күтү яңа хәрәт батаны ми бурағар дин атынды. Қартыш бәккім е тоңыны ми бурағар дин. Бұйыл тәкәм арыйды худ. Кәһи булырын курдук бу бата. Агай кәһи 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 бар нам бар кен нам мара. Агай ба. Ухын мәк бу тәтәне ла тәһү гыбу туҗе. Агай ана гай ана гай ана тәби хиен тәбу хин.
البخل قلاتي بيلينا تهيد بيهن تيوتر تحقن تتنور ورد ببعضها تهيه هلقة تطلن تربطة؟ إيش إيش تنتقوه أتم من كير بر كم تنين بر قيان تنين بان لرس عاطي الدار ودور كتين بكش ببا وان تلرم وطا بيلين بير قانو لرد تبار اختخبل لاجي قانو لرد تبار بس عورا ببا هو كان نتن بارلك بمان باشتي هتو بي قيان كيس جانا هلقة ол қанулары тары тупсарары қалдықты. Қан тупсарынанна. Онны тол убалары төрөккөр баа болаты, убахма болаты. Атак бәлер кырылып болмақтан төмет. Убалары кырыр убахтан болаты. Итим менге жак кене де. Ho. Жаны. Онтон менге жак хылгыта жакайдыгай. Менге жак хылгыта тоулухма. Оона. Моду тага. Ол табилиген төннөн. Tuokta varba puolen uusia kutsahtaa, hokkala vappa, millettik. En karakkar kolmura brakalla. Urkulla kuduku vatakwa, kutsaa. Bastaan koduha naadava, ysyä koduha. Koduha on ollut naada. El pakot ottanut naada, okuruottar tutulluhtar naada. Kyrjyllere tahan. Kyrjyllere. Эхине ворда эпикеде хебиска хоюскен иттен турактыр буллажи барда. Бу буйлары тутту бу сите колобура бу. Булырын ити бу хан огурват. Онтан да бу айын туту окпут, ман туту тута сеттен туту окта акут. Онната ханга диен туту буннады ба. Бада опсайна. Чобидда ба. Эдер иттен кирен нады буну. Haaraa mutsunnara tuo viihikä buksien tuon aalla. Eikä tuonne kiittää syyä, eikä tuonne liira. Onkoa. Kasa olaakon? Ikka olaakon. Aukka hiennäkön. Huolattaru muilla. Ota on huolattaru sulkilla hyvkikä intihäisestä kastari? Huokpa. Kralalla, että tuon nuri hirkärä hiihalla. Atunan onna huo. Onna hukkuttiin kiirahan aamalla huokkua. Eli no kyllä hiennärin kälämaralla manna. Örökylläri kertu uhtarilla kälän konnan. Kälän manna hiennärin maralla. Ota manna kälähtärinä tehi bäppiit. Kuhakaan niin jävättärdä manna. Ei huokkua. Hiennärin maassa jälle manna. Hyvillillä. Бұл ғойда, олар... Орық көте қалауыра, ақырталыйын қалар хатып. Олар ғалыға әйдел, олар ғалыға. Олар ғалыға да. Бұл, мен тұқыра отық бұтты біне бұл. Ох, еті бәтін кейініп, бұғырым ұшық кәдейін. Мәне бұл тұқ қадейін бұл күн? Ол да күндір әйдіндік. Керге. Олар бұл дегер ұтшағына бұл маңдық жерде. Суол иіс мөлтоғыттан бігігі қатығы бүхөлігер, мәңәжәк нәхелегер көйен тейбәді бид. Ол анынғыр қата сылғығы туалаттар бәйелері кәлін бір түшігей тік кәсетті бид. Кен толқұйдақ, үтіе тұллақ өстеуқ жаны бид. Білейістер бінен тұқ, Данила Гөгіліптен ба кейілір әді бұдыру. Ол қолуыра түзілі бес Қылыр ол, түзілі бес ағылар ол байын. Онына ағылан бара. Ол қаддары еменіне қатыға дегенден нүрба кен ба? Қандары қалықтан еті қатыптан қаддары тірілден. Ағын ол бөт. Әрді. Әнті бірге дейрі әті қатыға. Бірге дейін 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 дейін. Нұратта әмі әдіріттен. Ол бөт. Әмім мен ол бөт сөйлі. Ауалыр мен мен ол бөт Қайдақ сылғы келін қалып бүкіне? Бәм, қылауыр бірге тұрау түртеп бүт. Жоны мүлі қайда бары. Туққа баран қалық бүтін, ем бір-бір кеге туққа қалық тақпа. Жоны бар деу күрді. Қағай сұтуатын көрі, ұлғытын көрі. Онтан бәм, білі ұлғыға қырауыттан ұстағасын. Аққа, қылауыр еті бірге тұрау түрім ұлақан. Ол бір бір атым атырдасы. Қылауыр ұлғы қомерден атыы, атырдерден атыы. Қатыға участакы базаға түйер ақытары? База өт, ол ғаман чуас бұтты 7 километр. Үш база бар, ол онын ғата бұт. Онтан қоғыстақтен 2 көз, 20 километр. Онына ұлықан көлден бар, білі ұрық көй сағына базалы. Ұлықан көлден бар, өрісің ұрық.
جردون تنتخ كلمات جردون شا وطن مي جيدر واتر من ذكر جايين بولا آه برتان نكرد وركوس نانتور أربا والله ورا ولا حتى نكون نر ولا هنر دن نر بيرني هم كوري وان أورق تان جاب كل هن تطوه من جاك هل قدر تلاحظ خبرة أن منا هل قدر ينكر دقنا بين قرقات بقمة ورثنا بولم كرعند من جاك كنا أنت أنقول ور منا أنقول لك تحرن وبحال لك أنقول ور الله خنها أصلا وبحال أنا أن كلور إتى تبان دان قطع إن كل دقة بيها نبلي وبها وتبت الله خلني ما أقول هو أنا عند الله خا كلور تبان دان لكن نرو مختار نكره كي تبت إن كره واحد قاها نبلي أعطيهم بيرات السهل لربا أو تبان دان تبي سوا هكذا بتتبل ركرا بيلا كلور أبو يلدان إتى هو لرو مختار نان الله بيتة خلنا نان لرو مرد الله رتا من غير والله هو لرو دربيه وبها لرو بتبل ركرا كره كي باهم كله برباهر دان كرا حبيلا كيو قتشر بيه بارجي ونو كرون راتاغان او مجوا اتاخت داغ اول هبره تيغن خويو باي تيوتا تي كو قتشر دي انتي سيري كردوك جي انتي ما غان نو ماتي كو كو قرت يان كستر بهم تا تلو تان كلا حجمون بو ميغا جاك نيليغر كوتيت تان كبيتم تيوت سلكو دوغلادم مندا Это таттагылар болуп бут. Тан тукдук. Быйыл гыттан же, кылган жой бек кылтан октябрь бастыгын үттен үлә киб бидим. Бәм урата көлемден бу мега жакыл гыта тулурнан, жогурнан биле кахар жогурда. Онна те торак кыллар гөр ачып мете манда келе хаҗам мине. Кыннары бу эре гылы хаскы мати гылы хорок биелер олдырын жаҗа булачылар. Эмнәр хаҗаннары сол хасысы кулын туттыралар. Деудук тулудагы жогурдагы деген мен кадырате берете көрбүдүм. Онда бедере оңоктарга кастарынан үддүктөр, мажулар. Бехеглы бутага атакка. Де бехе билин бехеңер канулар итер багабеткен. Отан бебет улактагы гылы бутар икра хостар булла денеңер. Мен гаҗа кыл гыта түддүттүн уутан лакана тоқ тенде. Тардыла бурдаттан алалы бут канде. Тяжело вестана гархан тадар хоглах. Тилер каннар жогурда ол буллагына кеге бери тикерер деген ол атактара мажулар. Михаил Глобода халат халабыра мажу атактак болалар. Тонду улахан кеге улахан дева кынын биле халан халгылар. Масны тюр халгылар буллады. Ханна да сайды үйүнү ситиги салаячыттан улахан тутулуктак. Ону Степан Васильев атына сопкос улугур да көрүп көсөп. Сопкос директордора Николай Иванович Прокопьев, Иван Васильевич Евсеев, онна Степан Васильев атына сылгы соботун директора Нестер Климович Антонов, чакчы да чулу салаячылар этеген күн бүгүнге дери бир дойдулактар акталлар, кинилери колобороңустоллор. Онун кинилер үтүү аттары, үлөлөрүн үтүү түмүгө умнуллубат. Комайок эхен Нестер Климович икки тыгынча бир сыллаакка олоктон тууругуттаныла, таңнары түйүү кыры кыралаан сагаланан барбыт. Сүүрбе сылыхигер атырбыт сурагырбыт Степан Васильев атынан кахайыстыба сылгыдын аксаана, урукку өттүгер үс тыгынча курду кебит боллагана, үс үстенере такса калбыта. Сылгы базалара күрүө каха эргерен кихи сергексиер тутуута калбыт. Жинчакчы үлөлөргер беренийле каражан каалан, сылгылары ыган кебиспет тухуттан, келер келбет камнаска үлелән камсан келлектерем. Республика салалтата бу балагыыняны таба өйдөн. Кайдакта атырбыт меңежек сылгытын өскеппит таарбыт кахайыстыба сүтере сабыллара табылбат тен икки тыгынча сүрбе икки сыл сайыныгар сақа сүйхүте генофонда кааны тәрілтетігер бербіте. Онын сылгыттарга эрел кыма өскен кахайыстыба икки стыынылан үлелән камсан эрер. Бүннөрү эле дий таңга камна сегиндин баккым бийди мәсәлән. Билген уяй хәлә турар, качылга турган. Өшү өрәттә бу. Куханны да хукка. Ата билен эсе үле баранда бу базалар гытын саңардык кана да курду. Аһа. Күрү каха тутуда. Дию вот ата эдерәт Kalbata bulu man, o man yerdin gerek kalbata bu, onun tuvak sivilizasyonu yok bu. O man uutna ne numar batta bu kahin gitti. Televizyon bu tuvak tiyakta internet bu tuvak tiyakta rahat, ne kadar elbakoğlu bilin mi tadı?
Тобли кыстык бытын. Бу юха гамандай кыстык быт ото же билле бу. Кайда. Вот вот пока быстралык бы топ кела турат. Бурдук бурдук ете пыйыл, урут бурдук бурдук ухан ете бит ух. Якасия бар. Эш пес тагасынын эм якасиды. Камнас бут. Эйге китерүү хэрэллер. Тюдоча. Тондук. Бу үп көрөндөр бою ба уле боону кытты бутте. Көрүү эди. Бэбит. Өгөттөр бэбит. Өгөттү бут. Өнөр ара кырада бут кыра мөңөр бут тоно бу. Хабысаңа кыбы көңөрө туруп бут. Буйыл тө. Тө ондак көрөндө тутту гуду. Тө бэбит үш үш үш. Метр куду тупу бут. Манда көрөндө мына эремен, эремон. Та вот были кондры ремонт. Были кава, мы так кое-то кое-то кава так бытте. Ол были ардактар аспыттарын кеннеген ди. Ага, иногда нам были тонгру бува калты. Бу барты бәгәт маскыт. А, бәгәт. Корадюр, корадюр дентерил бар булган бу. Хуара гайно очуй. Турур баннан искил наманды кына. А. Хуара ка. Бу тухо битти каханда. Хоро каханда хоро. Хоро ду. Биле тух таһырга атак каңгытта болду. Эти атак тур эти. Бу атак тур эле битти. Мен кате. Манда көрөйдө хага көрдүм же. Бу бир атак да. Эти атак ага. Эти эти атак. Онна бу икке түгөр бу тухта. Бу манда болгонда кенде. Ото биле тоң тейир бит тоң бута. Энегенен биле оне деп туактар ен баба мастар ен хилистер ен түтүп хака болду кетник кына ка. Бу мандык так бу. Бу проверен дай. Бу ас бу туа кабы бана бүрүн бүрүн бу ба те туа каңгот дак бу те кыбы камтаханын жу ба каяр дау. Оне биле хөгү бу туа бана биле бүт нү хак болот. Каста вак биле хөгга. Оттуга алайт бете бит. Ай. Инеген ок батчаны түһөн барам бит. Узга кайдакта кына кеп хок ойын болбана. Хуманды кына ноттоп. Отой бут болбана үсүн хөгге каян туруп бит. Токтоп бака тура. Отон этти жү этенге ди. Хуманды кында кунды маттын бего. Биле эме кыр бакым мат. Хыл аңар оттуктура ди. Левтере, ондай чус үндән үрә белән аналар атын көтөгәнләр нитен ат аналар да белән. Онда эдер хылгы нала гыддык. Төбри эдер кадрдыр белән бу хаһаран эрәләр хорохтыр. Жас гыттар балар олар гы байтын каян килдәтән үрәтлә. Кайерке идән тубагаган авал бак бадин. Үле булан быгытнан бардагана ытчаттар да үлелий калехтерин теп. Сахабыт серигер жөгө йогутун ис сирагыттен сөбүлүр ытчат канна да бар. Жонун аттактар игин эте да? Ага, дактар. Аткасызда гаскын. Эсте аса. Игин ягыр улахан диятын. Кайдак манна калан калын өлүк мө уула. Кылгастык кассары бен тыскына. Тәлбитим мен ратты. Аксылга аксылба баранер. Тар токто токто. Аксылгарда. Аа. Имери дек бакая ба? Ата ба? Ава. Аксылба баранер да. Он. Улан токто. Ая бу манда бу малыкай кайдак булан келди? Ол үйе билүүгә манчарыга. Бир кейин билсеп итим. Турады. Ол Бисем ман үлелий келген хаябыта ние. Үңірділер да? Үңірбіта, ха. Онда хөбілістәрін. Дойдуғы не нақты баққын? Атай, хем бір қадақына дойдым тардар ба. Атай, хем баран кәлеп. Қадақ бар олыра. Шей баға еже? Жәрі, сымнағас. Сымнағас ба? Өндірік күші үйде, ұпылықан. Ола қыразы генерал күрдік жүхіннен неде, Максим? Өндірік бұл, ұмдағыз бұйады.
Маалыкай малжагар уанна катыы бөхөлектергер меңежек сылгытын ийтиге үгүс кеи үлелен камсан астыга. Кинлер аттары бу бериге аттанматаган ийин кинлери сылгыттар үлеттер үрдүктүк туталлар сыналылар. Ол дехин сүтен симелиен калбакка сап сагаттан салганан батчага келлеге. Бу боллуга үбүгөлөрүн жарыгын сыналаахын утумнаахын ден. Күн бүгін сақа сөйіте генофонда қағыны тірілтетін Степан Василиев атынан меңежек әдделенетін сылғыттыра сарсыңғы күнге әріліктер. Ол аты меңежек сылғыты, иннекетін да аты аттаны тұруға. Тулурда құлеттен толлубат, кытанық саналақ, үтеем айгылақ сылғыттыр. Қағайыстыбаларын атағыр тұрарыр тұғығар күске үлеліктері ден тұран бері бетін түміктүйбітті.